Tekrardan herkese merhabalar. Bugün sizlere gördüğünüz bu yıldız popcorn motifini anlatmak istiyorum. Tabii bu tek videoda bitecek bir motif değil. Artık kaç videoda biterse. Ben bundan kendime yatak örtüsü başladım. Hazır örüyorken videosunu da çekmek istedim. İpim çok kalın bir ip değil. Orta kalınlıkta. Tığım da 2,5 milim. Koton bir ip benimki. Sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkamızı kapatalım. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Sihirli halkanın üzerine. Tığımın başını doluyorum. Sihirli halkama batıyorum. İkisine bir. İkisine bir. Bir ikili trabzan yapıyorum. Yine tığımın başını doladım. İkisini bir. İkisini bir. İkili trabzan. Toplam 24 tane ikili trabzanla dolduracağız bu sırayı. Tığımın başını doluyorum. Sihirli halkaya batıyorum. İkisine bir. İkisine bir. 24 ikili trabzanımızı yapıyoruz. Saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 tane ikili trabzan yaptıktan sonra sihirli halkamızı arkadaki kısa olan ipi çekiyorum. Çok fazla çekmeyelim. Sonra üst üste biniyor ortadaki popcornlarımız. Bu ilk başlarken yukarı çıkmak için yaptığımız 3 zincir vardı. 1, 2, üçüncüsüne, üçüncü zincirin tepesinden batıyorum. İlmeğimin içinden çekiyorum. Dediğim gibi çok fazla sıkıştırmıyoruz. Ortada büyük bir boşluk kalabilir. Hiç sırıtmıyor bittiği zaman. Şimdi 1, 2, 3 zincir. 3 zincirle yukarı çıktım. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki boşluğa ikili trabzan. Aynı deliğe 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 4, 5. Şimdi bu aşamada ilk popcornumuzu yapacağız. Tığımı ilmekten çıkarıyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye tığımı batırıp ilmeğimi
oradan çıkarıyorum. Buradan tığımın başını doluyorum. İçinden çıkarmıyorum yalnız. Sadece tığımın başını doluyorum. Yanındaki ilk boşluğa bir ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Hemen yanında bir ikili trabzan. Bu ikinci trabzanımızda 5 tane ikili trabzan olarak dolduruyorum. 2 3 4 5. Bu iki popcorn arasında arada bir tane tek trabzanımız kalacak. Onu atlamayalım. Sayıyorum tekrar. 1 2 3 4 5. Tığımı buradan batırıyorum beşinciden. İlmeği içinden çıkarıyorum. Tığımın başını doluyorum. Yandaki ilk trabzana, ilk boşluğa batıp bir ikili trabzan yapıyorum. Bu arada boş olacak olan trabzanımız. Şimdi tekrar tığımı doladım. 5 tane ikili trabzanımızı yapıyorum. 2 3 4 5. Tekrar sayalım. 1 2 3 4. Beşinciye tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıyorum, tığımı içinden çıkarıyorum. Tığımın başını doluyorum. Sıkılaştırıyorum. Yandaki ilk boşluğa bir ikili trabzan. Şu kısmını yaptık. Şimdi 5 zincir çekeceğiz buraya. 1 2 3 4 5. Tığımın başını doladım. Bu yaptığım trabzanın aynı olduğu yere batıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Onun yanındaki boşluğa batıyorum. 5 tane ikili trabzan dolduruyorum burayı. 2 3 4 5. Tığımı çıkardım. 1 2 3 4 5. Sonuncuya değil, onun bir önüne 5. saymıştık. Oraya tığımı batırıp ilmeğimi oradan çıkarıyorum. Hemen yanındakini bir ikili trabzan, tığımı doladım. Buraya 5 ikili trabzan, 2 3 4 tığımı çıkardım. 1 2 3 4 5.'ye tığımı batırıp ilmeğimi oradan çıkarıyorum. Tığım başını doladım. Tekrar hemen yanındakine bir ikili trabzan yaptım. 5 tane daha dolduruyorum. Dört, 5. Bir, iki, üç, dört. Beşincinin tepesinden ilmeğimi çıkarıyorum.
Tığımın başını doluyorum. Hemen yanındakine batıp bir ikili trabzan yapıyorum. 3 tane daha oldu. Şimdi 5 zincir yapacağız. Diğer köşemiz olacak. 1 2 3 4 5. Başını doladım tığımın. Yaptığım aynı son yaptığım ikili trabzanı yaptığım yere batıyorum. Buraya yine 5 adet ikili trabzan. Video çekmek için hiç uygun bir gün seçmemişim. Komşumda tadilat var. 3 4 5. Tığımı batırdım. İlmeğimi aldım. İçinden çıkardım. Başını dolayıp sıkılaştırıyorum. Yandaki ilk deliğe bir ikili trabzan yapıyorum. Onun yanındakine 5 adet ikili trabzan. 2 3 4 5. İlmeğimi çıkardım. Sayıyorum. 1 2 3 4. 5.'ye tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıyorum tığıma. İçinden çıkartıyorum. Tığımın başını dolayıp yandaki ilk boşluğa batıyorum. Yapımı oldukça zevkli bu modelin. 1 2 4 5. İlmeğimi çıkardım. 1 2 3 4. 5. deliğe battım. İlmeğimi alıyorum. İçinden çıkartıyorum. Tığımın başını doladım. Yandaki ilk boşluğa bir ikili trabzan. Son köşemizi yapacağız. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Aynı deliğe batıyorum. Tığımın başını doladım. Yandaki ilk deliğe bir ikili trabzan. 3 4 5. İçinden çıkarttım. Başını doladım. Son popcornumuzu yapacağız. 1 2 3 2 4 5.'yi yapıyorum. Sayalım. 1 2 3 4 5.'ye batıyorum. İlmeğimi alıyorum.
çıkartıp başını doluyorum. Son kalan deliğimize bir ikili trabzan yapıyorum. Eğer hiçbir yerde bir yanlışlık yapmadıysanız sizin de sayılarınız tam denk gelecektir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yukarı çıkarken 3 zincir yapmıştık. Onun tepesini bulacağız. Oraya birleştireceğiz. Motifimizin göbeği oldu. Şimdi şu ilk kafesli yere geçiyoruz. Şimdi bu sırayı yapacağız. Onun için 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Demin popcornları yaparken bir önceki sırada aralarda birer boşluk yapmıştık ya. Şimdi oralara batıyoruz. Zaten yerleri belli. Şöyle açıldığı zaman görünüyor. Bir ikili trabzan, 2 zincir, son kutumuzu da yapalım. Bunlar şu aradaki kareler. Bunlar 9 sıra böyle devam edecek zaten. Şimdi köşeye geldik. 5 tane ikili trabzan dolduruyorum. 2, 3, 4, 5. Sondan bir öncekine popcornumuzu yapıyoruz. Yanına bir ikili trabzan. Burası köşe olacak. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Burada toplam 6 tane trabzanımız olacak. 2, 4, 6. Ama bir tanesi o aralarda yürüttüğümüz çubuklar. Onu sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyoruz. Bir tanesi boşta kalıyor. İki. Benim ipim çok ayrılıyor bu arada. Koton ip olduğu için. Sıkım sarılı değil çok fazla. İsterseniz bunu burada bırakalım. Çok fazla uzun bir video olmasın. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edelim.